Kudu. Kamtu fulani. Mwasaririe agatoke embande. Nakabande. Ebioyonde. Moitere chindende. Karibu tena sana. Agatero korokwa agatoke embande by MC Kudu featuring Kamtu Fulani. Inyore gatera riri chuma rikare komoka bonega ari ensemo ya Gusii yani richuma ria Gusii representing. Karibu tena sana. Agatoke embande mwasarire agatoke embande omwancho motagire gotebiwa mwasarire agatoke embande naende mogokani gotiga gosari agatoke yaani obotoke boria botarakong'a botigane omwancho moterera ninki ogotera oko community o community tiga gosari abana abake yaani abanyaroka abake tiga kobasari gaki tiga basome kegera toise kobateba morakomoitere chindende. Karibu tena sana Agatoke Imbande by MC Kudu featuring Kamtu Fulani ayo mwancho mthikira mnyoka mpaka ari YouTube ase elink ngokubikira igoro please click it and run to YouTube gani yani ikali minyoka ni chimbero chako chonspi o click and subscribe please watch the video and like and click that notification bell eh? Yani ekengere gikia notification please click it eh? Yoyonde moitere chindende yani tiga gosaria abana babande kibara abake please tiga abana babanyaruka basome tiga kobang'aina na chibo na kwincha you also have sisters yani inwe mobwate chisister chiaino motatake chikorerwe amang'ana buna ayio tiga gokemba abana babande amakori tiga kong'aina abana babande eroche ochecha ime please stop doing that eh. Omwanchani Amarithan Caroline Nyamweya Sigara yani risase ria Nyamira na ogotera gokoroku agatoke embanda ba MC Kudu featuring Kamtu Fulani.